Күндү доҕоттоор, эһиэхэ хас биирдии саха тыллаах истээччигэ ананар 19 темалаах биэриибитин салҕыыбыт. Бу олус суолталаах, киһи олоҕун, дьылҕатын уларытар кыахтаах үтүө сурах буолар. Ол киһи үксэ билэр кинигэтигэр Библияҕа суруллубут. Биһиги көрсүһүүбүт тиэмэтэ «Арыллыы кинигэтигэр быһаарыылаах хамсааһын». Мөлүйүөнүнэн киһи кинилэргэ холкутуйууну уонна эрэли биэрэр тирэҕи көрдүүллэр. Үгүстэр бу олох биэрэр баайын, албанаатын, былааһын, көрүн-нарын барытын боруобалаабыттар. Ол эрээри кинилэр сүрэхтэрэ кураанаҕын курдук билигин да кураанах. Библия биһиги бириэмэбитигэр Таҥара кырдьыга арыллыытын туһунан тугу этэрий? Петр апостол иккис суругун бастакы баһын 12 хоһоонугар этиллэр дьиҥнээх кырдьыга. Бүгүн Библияҕа кытаанахтык тирэҕирэр сыаркап баар дуо? Дьиҥэ, тыһыынчанан дьон сүрэҕэр дьиҥнээх христианствоҕа талаһыы баар. Туох эрэ бэйэлэригэр баардааҕар улахаҥҥа баҕарыы баар суол. Ол сыаркапка эрэ тардыһыы буолбатах, Библияҕа итэҕэйэр дьоҥҥо тардыһыы, ол Христоһунан, кини кырдьыгынан утатыы. Ити дьон биһиги көрсүһүүлэрбит кылаабынай девиһигэр бэриниилээхтэр. Өскө бу Библияҕа баар буоллаҕына, мин итэҕэйэбин. Өскө бу Библияны утарар буоллаҕына, ол миэхэ сыһыана суох. Материализм бу олох көрөн-ара, арааһынай саҥа технологиялар дууһа баҕатын толорор кыахтара суох. Иһирдьэ, түгэххэ таҥараны билиэх баҕа баар, дууһа таҥара тылын библейскэй кырдьыгы билэргэ дьулуһар. Таҥара ханнык эрэ дьону бэйэм дьонум диир дуо? Христианскай сыаркап историятыгар таҥараҕа кини кырдьыгын тарҕатар дьоннордооҕо. Ной саҕана таҥара дьон аймахха оһуобай сурахтаах этэ. Ной эр дьону, дьахталлары быыһабыл ковчегыгар ыҥыртаабыта, үгүстэрэ ону истибэтэхтэрэ. Ол эрээри хас да киһи истэн, итэҕэйэн ковчегка киирбитэ. Элбэхтэн арахсар, көр дьонуттан арахсар ыҥырыы иһиллибитэ. Итэҕэл хардыытын оҥорор ыҥырыы ковчегка киирэргэ ыҥырыы иһиллибитэ. Бүгүн таҥара быыһабылын ковчегыгар кини сыаркабыгар киниэхэ бэринэргэ ыҥырыы иһиллэр. Эргэ кэс тылга таҥара Авраамы үгүс дьон ортотуттан ыҥырбыта. Айыллыы 26 баһын иккис хоһоонугар маннык этиллэр: «Киниэхэ Айыы Тойон көстүбүт уонна эппит: Египеккэ барыма, мин эйиэхэ эппит сирбэр олохсуй диэн». Таҥара Авраамы олорбут культуратыттан ылан кинини батыһарга ыҥырбыта. Таҥара дьонун уратыларыгар болҕомтотун ууруҥ эрэ. Айыллыы 25 баһын бэһис хоһоонугар маннык этиллэр: «Ити Авраам мин этэрбин истибитин иһин уонна мин ыйаахтарбын, сокуоннарбын, такыйыыбын тутуспутун иһин». Таҥара Моисейынан киниэхэ бэриниилээх уонна кини сокуоннарын толоруохтара диэн бэйэтин норуотун Египеттэн таһаартаары ыҥырбыта. Былыргы Израильга Таҥара киниэхэ бэриниилээх, истигэн дьону ыҥырбыта. Второзаконие 11 баһын бастакы хоһоонугар «Айыы Тойоҥҥун Таҥараҕын таптаа уонна кини биэрбит ыйаахтарын, кини сокуоннарын, кини такыйыыларын олоҕун устата толор» диэн. Ной саҕана Таҥараны таптыыр, кини ыйаахтарын толорор дьон ковчегка киирбиттэрэ. Авраам саҕана Таҥараны таптыыр дьон элбэхтэн арахсыбыттара уонна кини ыйаахтарын толорбуттара. Былыргы Израиль саҕанааҕы бириэмэҕэ Таҥараны таптыыр дьон кини ыйаахтарын толорбуттара. Таҥара кинилэри «Бэйэм талан ылбыт норуотум» диэбитэ. Саҥа кэс тыл саҕана Петр күүстээхтик Таҥара тылын тарҕаппыта. 3000 киһи Пятидесятница күн сүрэхтэммиттэ. Сүрэхтэнэн баран кинилэр кини ыйааҕын толороору бар дьонтон арахсыбыттара. Таҥара оһуобай норуота буолбуттара. Петр Бастакы суругун иккис баһын тохсус хоһоонугар этиллэр: «Онтон эһигини талыллыбыт аймах, ыраахтааҕы дьиэтин кэргэнэ, Таҥара үлэһиттэрэ, сибэтиэй норуот». Ной саҕана Таҥараҕа оһуобай дьон баар этилэр дуо? Биллэн туран бааллара. Онтон Авраам бириэмэтигэр бааллара, Моисей саҕана бааллара, Петр саҕана киниэхэ оһуобай дьон бааллара дуо? Эмиэ бааллара. Моисей саҕана бааллара, Петр саҕана киниэхэ оһуобай дьон бааллара дуо? Бааллара. Таҥара оһуобай дьоно хаһан баҕарар истигэннэринэн уратылаахтара. Кинилэр Таҥараны наһаа таптыыр буолан, өрүүтүн истэллэрэ. Кинилэр уопсай маассаттан тэйбиттэрэ. Бу дьон Таҥара ыйыыларын толорор этилэр. Петр салгыы суруйар: «Эһигини хараҥаттан, килбиэннээх сырдыгар ыҥырбыт Таҥара үтүөкэн дьайыыларын биллэрэргэ талыллыбыт кини бэйэтин тус дьоно буолаҕыт. Онон Таҥара кинилэри хараҥаттан сырдыкка, мунаахсыйыттан кырдьыкка, сокуону кэһииттэн сокуону толорууга ыҥырбыта. Кырдьыгы тутуһан, Таҥара норуотун сорҕото буоларга быһаарыннаххытына, эһиги урут итэҕэйбит ханнык баҕарар кырдьыккытыттан аккаастаммаккыт. Сорох дьон маннык көрсүһүүлэргэ сылдьан саҥа кырдьыгы билэн охсуһууну ааһаллар. Таҥара тылын саҥа кырдьыгын билэн, уларыйыы буолуохтааҕын өйдөөн кинилэр истэригэр конфликт үөскүүр. Кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар охсуһуу барар. Саҥа кырдьыгы батыһарбар урут туохха итэҕэйбиппиттэн барытыттан аккаастанабын дуо диэн боппуруоска бэринэллэр. Биллэн турар, суох. Уруккугутугар эргиллиҥ уонна этиҥ: «Мин ааспытым туһугар Таҥараҕа махтанабын». Хас биирдии сыаркапка кырдьык сорҕото, Таҥара ханнык эмэ сырдыга баар. Биһиги төһө да уруккубутун сыаналаабыппыт иһин, бүгүн Таҥара биһиэхэ арыйбыт бары кырдьыгын батыһыахпыт диэн эрэннэрэбит. Өскөтүн эһиги методист, баптист эбэтэр пятидесятник курдук иитиилээх буоллаххытына, тоҕо маннык этиэххит суоҕай: «Тойон Таҥара, эн миигин сирдээн сылдьыбыт суолуҥ иһин махтанабын. Бүгүн мин саҥа сырдыгы ылынабын, тоҕо диэтэххэ, эн миигин кырдьыгы саҥа билиинэн алгыстаатыҥ». Иисуһу батыһар уонна кини ыйыыларын толорор оһуобай норуот сорҕото буоларга хардыы оҥорор урукку уопуккун сөптөөҕүттэн аккаастаммаккын, бэйэҕин билбэккититтэн эһиэхэ иҥмит сыыһа өйдөбүлгүтүттэн, бутуургутуттан арахсаҕыт. Сыаркапка киирбит бутуургутун хааллараҕыт. Таҥара тылын кытта сөп түбэспэт наадата суох сүгэһэргитин быраҕаҕыт. Эһиги иннигит диэки толору кырдьыкка бараҕыт. Кырдьыгы булан, кырдьыкка үөрэтэр сыаркабы көрдүүгүт. Биибилийэттэн Таҥара тылын кырдьыгын булан, Биибилийэҕэ сөп түбэһэр сыаркабы көрдүүгүт. Сыаркап туһунан Биибилийэ тугу этэрий диэн ыйытыаххытын сөп. Тимофей бастакы суругун үһүс баһын уон бэһис хоһоонугар маннык этиллэр: «Баҕарбакка тардыллар түбэлтэтигэр Таҥара дьиэтигэр, тыыннаах Таҥара сыаркабыгар хайдах туттан-хаптан сылдьары билэргэр көмөлөөх дии саныыбын. Тыыннаах Таҥара сыаркаба дьиҥ кырдьык тулхадыйбат тулааһына, халбаҥнаабат чиҥ тирэҕэ, сыаркап кырдьыгы тутан сылдьааччы. Иоанн уон сэттис баһын уон сэттис хоһооно Эн кинилэри бэйэҥ кырдьыгыҥ күүһүнэн сибэтии гын. Иоанн ахсыс баһын отут иккис хоһоонугар эһиги кырдьыгы билиэххит, оччоҕо кырдьык эһигини босхолуо. Ким эрэ этиэ: «Биһиги хайдах да кырдьыгы билэр кыахпыт суох, кырдьыгы кыайан билбэппит». Иисус этэр: «Уонна кырдьыгы билиэххит». Доҕоттоор, Өскөтүн Таҥараҕа аһаҕас өйүнэн сыһыйан туран ис сүрэхтэн кэллэхпитинэ, кини биһиэхэ кырдьыгы арыйыа. Онтон өскө биһиги бэйэбит тойоннооһуммутугар олоҕуран хааллахпытына, кини кырдьыгын өйдүүр, ылынар кыахпыт суох буолар. Өскөтүн биһиги Таҥара тылыгар бэйэбит эрэ кырдьыкпытынан дакаастаары хайыһар буоллахпытына, кини баҕатын билиэхпит суоҕа. Бэйэбит билиибит кини тылыгар аахпыппытыгар сабыдыаллыыр. Өскө Тойон Таҥара мин итэҕэйэрбиттэн төһө да атын буоллун, эн бэйэҥ кырдьыккын көрдөр диэтэхпитинэ, кини бэйэтин баҕатын арыйыа. Кини бэйэтин тылын күндү кырдьыгын аһан биэриэ. Арыллыы кинигэтигэр тугу да кэрэйбэккэ туран кырдьыгы тутуһар, Таҥараҕа бэриниилээх дьоннор тустарынан суруллар. Арыллыы 12-ис баһыгар Биибилийэ атын миэстэлэриттэн чуолкайдык христианскай сыаркаптар тустарынан суруллар. Онно үйэлэр тухары Таҥара былаанын уонна кини оҕолорун итиэннэ сатана өһүөннээх саба түһүүтүн түөрт арааһынай түгэннэрин көрдөрөр. Бүгүн Таҥара сыаркабынан аатырар оһуобай дьон бөлөҕүн ураты бэлиэлэрин бу кинигэ чаҕылхайдык арыйан биэрэр. Арыллыы кинигэтигэр 12-ис баһа дьахтары ойуулааһынтан саҕаланар. Халлааҥҥа көстөр дьахтар бу Иисус Христос сыаркабын көрдөрөр. Дьахтар Биибилийэ өтө көрүүлэригэр тугу көрдөрөрүн бэлиэтиэҕиҥ. Коринфяннарга иккис сурук 11-ис баһын иккис хоһооно. Эһигини Таҥара күнүүтүттэн күнүүлүүбүн эбээт. Мин эһигини ыраас кыыһы курдук соҕотох Христоһу эрэ кытта илии охсуһуннарбытым. Павел апостол сыаркабы Иисус ойох ылар кыыһын курдук ойуулуур. Арыллыы 12-ис баһыгар үтүө уонна мөкү охсуһуута суруллар. Арыллыы 12-ис баһын тохсус хоһоонугар «Онон сири-халлааны бүтүннүү албынныы сылдьыбыт улуу моҕой, атыннык адьарай уонна сатана диэн ааттаах былыргы эриэн кыыл сиргэ таҥараны таҥнары сатыылаабыта. Аанньаллары эмиэ кинини кытта бииргэ аллара кыйдаммыттара. Арыллыы 12-ис баһыгар бастакы түгэн. Сатана халлааҥҥа таҥараны утары туруута. Христос кыайар, сатана кыайтарар. Сатана халлаантан үүрүллэр. Бастакы түбэлтэҕэ таҥара кыайыыны ситиһэр. Үйэлэр ааһаллар. Арыллыы 12-ис баһын төрдүс-бэһис хоһоонноро. Моҕой кэмэ кэлбит дьахтар иннигэр оҕолонноҕуна оҕотун мэйиэстэн кэбиһээри кэтэһэн турар. Сатана туох баар күүһүн Иисуһу суох оҥорорго уурар, дьаабал уордайар, кини дьахтар иннигэр турар. Салгыы Дьахтар бары норуоту тимир торуосканан салайыахтаах уол оҕону төрөтөөтүн. Ол ханнык уол оҕонуй? Тимир торуосканан бары норуоту салайыахтаах. Иисус. Сатана Иисус төрөөтүн кытта өлөрө сатаабыта дуо? Оннук Ирод диэн саар саҥа төрөөбүт уол оҕону барытын өлөрөргө ыйаах таһаарбыта. Оҕото сонно тута таҥараҕа, таҥара бөрүстүөлүгэр үөһэ ылыллыбыта. Туох буолбутай? Сибэтиэй диэн дьиэ кэргэн Египекка куоппута. Таҥара кинилэри онно саһыарбыта, сатана Христоһу кыайан өлөрбөтөҕө. Сыллар ааспыттарын кэннэ кураайы сиргэ сатана сырдык аанньала буолан Иисуһу суох оҥорор сыаллаах тургутан көрбүтэ. Иисус онно эмиэ кыайар, сатана кыайтарар. Кириэскэ сатана эмиэ Христоһу өлөрө сатаабыта. Ол эрээри биһиги Тойон Таҥарабыт кыайбыта. Кини «Тыыммын эйиэхэ туттарабын» диэн баран бэйэтин аҕатыгар биэрбитэ. Кини өлөн баран Үһүс күнүгэр тиллибитэ. Ол туһунан Арыллыы уон иккис баһын бэһис хоһооно туох диирий? Оҕото сонно тута таҥараҕа, таҥара бөрүстүөлүгэр үөһэ ылыллыбыта. Кини быыһыыр миссията түмүктэммитэ уонна Иисус халлааҥҥа ылыллыбыта. Иккис түгэн. Сатана Христоһу өлөрөргө сорунар. Туох буолбутай? Христос кыайар, сатана кыайтарар. Таҥара куттала суох суолу булар. Сатана туох баар өһүн Христоһу батыһааччыларга түһэрэр, биир үөрэнээччиттэн уратылары бары муҥнаах өлүүнэн өлөллөр. Сатана сыаркапка түһэр. Константин бириэмэтигэр уонна ол кэнниттэн сыаркап уонна государство холбоһоллор. Ханнык эрэ бириэмэҕэ сыаркап государство үтүө сыһыанынан уонна ураты киэҥ билиитинэн туһанар. Ол кэннэ кыһырыйыы саҕаланар. Сыаркап уонна государство холбоспутун кэннэ сатана дьиҥнээх итэҕэллээхтэри кырыктаахтык сойуолаһар. Ол туһунан Арыллыы уон иккис баһын алтыс хоһоонугар тугу этэрий? Истиэҕиҥ. Онно бэйэтэ иччитэх бүөм сиргэ, таҥара киниэхэ анаан бэлэмнээбит сиригэр куоппута. Сатана орто үйэлэргэ сыаркабы суох оҥороору гыммытыгар дьахтар, ол эбэтэр сыаркап, иччитэх бүөм сиргэ куоппута. 1260 күн устата көрүүгэ-харайыыга сырыттын диэн. 1260 күн. Өйдөөн кэбиһин. Биибилийэ өтө көрүүлэригэр биир күн биир дьиҥнээх сылга сөп түбэһэр. Езекиил төрдүс баһын алтыс хоһоонугар чыыһылалар уон төрдүс баһын отут төрдүс хоһоонугар Итини толордоххутуна, иккистээн аны уҥа ойоҕоскор сыт уонна түөрт уон күн Иуда дьиэтин аньыытын илдьэ сырыт, мин күн сылга сөп түбэһэрин олохтоотум диэн. Инньэ гынан сыаркап 1260 сыл иччитэх сиргэ сылдьыбыта. Биллэр сыаркап уонна государство холбоспуттара. Биһиги ааспыт лекциялартан билбиппит курдук, хараҥа үйэлэр 538 сылга бүппүттэрэ. Дьиҥнээх таҥара сыаркаба бу бириэмэҕэ бүөм сиргэ баара. Таҥара эрэллээх дьоно уонна дьахталлара таҥара тылын кырдьыгын бүгэн олорон харыстаабыттара. Реформатордар итэҕэллэрин иһин сойуоламмыттара. Ити да кэмнэр усталарыгар өйдөрө-санаалара таҥара тылын принциптэригэр олоҕурар таҥараҕа бэриниилээх эр дьон уонна дьахталлар баар этилэр. Үһүс түгэн Христос кыайар, сатана кыайтарар. Иччитэх бүөм сиргэ бириэмэтэ 1798 сыллаахха Наполеон генерала Бертье паапаны билиэн ылыытыттан түмүктэммитэ. Дьэ, бу манна өтө көрүү сөҕүмэр буолар. 1798 сыл кэнниттэн кыра бириэмэ ааспытын кэннэ таҥара бэйэтин бүтэһик кэмин норуотун туруорар. Ной, Авраам, Моисей кэминээҕиттэн курдук таҥара ыйыыларын оһуоба тутуһар дьон баар буолуохтара. Саҥа кэс тыл саҕанааҕы орто үйэлэр кэминээҕи курдук таҥара кэриэһин толорооччулар баар буолуохтара. Арыллыы кинигэтэ таҥара бүтэһик бириэмэтин норуотун ураты бэлиэлэрин маннык бэлиэтиир. Арыллыы уон иккис баһын уон сэттис хоһоонугар «Дьахтарга суоһуран садаҕа моҕой аны кини ыччатын, таҥара кириэстэрин тутуһар Иисус Христос туоһулаабыт кырдьыгар бэриниилээх дьону кытта кыргыһа барбыта». Авраам, Моисей уонна Израиль норуота таҥара кириэһин толорбуттара. Саҥа кэс тыл сыаркаба таҥара кэриэһин эмиэ толорбута. Арыллыы кинигэтэ Христос сыаркабын Иисуһу таптыыр Библияҕа тирэҕирэрэ. Таҥара кириэстэрин толорор диэн ойуулаан көрдөрөр. Бу арыллыы 12-ис баһыгар суруллубут бүгүн таҥара норуотун быһаарар характеристикалара. Манна этиллэринэн таҥара кэриэстэрин харыстыыллар, Иисуһу туоһулууллар. Өссө төгүл бэлиэтиэҕиҥ, кинилэр таҥара кэриэстэрин толороллор, таҥараны наһаа таптыылларыттан туохха барытыгар кинини истэр дьоннору таҥара туруортуо. Таҥара уон сокуонун, сүрэҕин чопчутугар биһиги киниэхэ сүгүрүйүү төрдүн булабыт. Биһиги таҥара айыллыыта буоламмыт, онтон кини биһиги айааччыбыт буоларын быһыытынан биһиги киниэхэ сүгүрүйэбит. Кини сири уонна халлааны айааччы буоларын быһыытынан киниэхэ сүгүрүйэрбитигэр ыҥырар. Исход сүүрбэһис баһын ахсыс тохсус онус хоһоонноругар маннык этиллэр: «Субуота күнү өйдөө, ытыгылаа, алта күн үлэлээ, туох баар дьыалаҕын барытын оҥор, онтон сэттис күнү субуотаны таҥараҕар анаа». Бу арыллыы кинигэтигэр сэттис субуота күнү тутуһар дьон. Бу саҥа кэс тыл дьоно. Кинилэр тустарынан эбириэйдэргэ онус баһыгар уон алтыс хоһоонугар суруллар: «Бэйэм сокуоннарбын сүрэхтэригэр, быардарыгар иҥэриэм, өйдөрүгэр-санааларыгар суруйуом. Кинилэр уонна Таҥара сокуона уон кэриэс тыл дьиҥнээх дьоллоох олох халлааннааҕы принциптэринэн буолалларын билинэллэр. Таҥара дьоно ураты сибэтиэй буолбатахтар. Кинилэр мөлтөхтөр, кыаҕа суохтар, сыыһаны оҥороллор. Таҥара бэйэтин сокуонун кинилэр өйдөрүгэр суруйбут, ол иһин сүрэхтэринэн кинини таптыылларын билэллэр. Арыллыы кинигэтигэр бу бүтэһик бириэмэ дьоно икки ураты характеристикалаахтарын этэр. Бастакытынан, кириэстэри толороллор уонна иккиһинэн, Иисуһу туоһулууллар. Хайдах Иисуһу туоһулуулларый? Биибилийэ Христоһу туоһулааһыны маннык быһаарар: Арыллыы уон иккис баһын уон сэттис хоһоонугар суруллар: «Иисус Христос туоһулаабыт кырдьыгар бэриниилээхтэр» диэн. Уонна Арыллыы уон тохсус баһын онус хоһоонугар Иисуһу кэрэһиттээһин, Таҥара этэрин дьоҥҥо биллэрии тыына. Арыллыы уон иккис баһыгар Христос сыаркаба Христоһу таптыыр, кини кэриэстэрин толорор, Иисуһу туоһулуур эбэтэр өтө көрөр ис тыыннаах. Биибилийэ этэринэн бүтэһик бириэмэҕэ Таҥара сыаркаба өтө көрүүлээх буолуо. Коринфяннарга бастакы сурук бастакы баһын сэттис хоһоонугар маннык диэн этиллэр: «Эһиги билигин Айыы Тойоммут Иисус Христос кэлэрин кэтэһэргитигэр Сибэтиэй Тыын биэрэр ханнык да дьоҕурунан тутайбаккыт» диэн. Иисус кэлэрин кэтэһэр сыаркап Таҥара биэрбит элбэх духуобунай бэлэхтээх буолуо диэн. Онтон биирэ өтө көрүү бэлэҕэ буолар. Өскөтүн бастакы үйэҕэ сыаркапка өтө көрүү бэлэҕэ сыаркабы салайыыга уонна буккуллууттан харыстыырга бэриллибит буоллаҕына, бүтэһик бириэмэ сыаркабар бу бэлэх өссө ордук биллэн туран наада буолуоҕа. Таҥара сыаркабар сибэтиэй тыын бары бэлэхтэрэ уон баар буолуохтара. Таҥара баҕата баар буоллаҕына, бириэмэттэн бириэмэтигэр биһиги Таҥара сыаркабар киһини дьиктитик ыарыыттан үтүөрдэллэрин көрүөхпүт. Евангелизм өрө туруоҕа, сибэтиэй тыын кутуллуо, тыһыынчанан дьон кини духуобунай бөлөҕөр киириэхтэрэ. Таҥара сыаркаба аан дойдуга сабыдыаллыыр тыынынан туолбут сыаркап. Иисус бэйэтин үөрэнээччилэрин сир устун баран «Барыҥ, үөрэтиҥ» диэн соруйбута. Дьиҥнээх сыаркап Христоска бэриниилээх уонна кини тылын истэр аан дойдутааҕы тэриллии. Кини Матфей Сүүрбэ ахсыс баһан 19 сүүрбэһис хоһоонноругар маннык этэр: «Онон бараҥҥыт бары норуоттары мин үөрэнээччилэрим буолалларыгар уһуйуҥ диэн. Кинилэри Аҕа, Уол уонна Сибэтиэй Тыын аатыгар сүрэхтээҥ уонна эһиэхэ тугу соруйбуппун барытын толорорго үөрэтиҥ. Онтон мин үйэ бараныар диэри өрүү эһигинниин бииргэ буолуом диэн. Бары норуоттар бу Библияҕа тирэҕирэр үтүө илгэтэ толору, Таҥара кэриэстэрин толорор субуотаны тутуһар сибэтиэй тыынынан күүстээх, аан дойду үрдүнэн барар хамсааһыҥҥа киириэхтэрэ. Хас эпоха ахсын Таҥара кини аһыныгас быһыытыгар хардарар, олохторун киниэхэ аныыр уонна кинини батыһан ууга сүрэхтэнэр дьон баар буолуохтарын баҕарар. Бу дьон кини сыаркабын чааһа буолаллар уонна кини кырдьыгар тардыһаллар. Арыллыы кинигэтэ 14-үс баһыгар бүтэһик бириэмэҕэ буолар ити хамсааһын ойууланар. Эһиги сүрэххит маны ааҕан долгуйа мөҕүстүн. Арыллыы 14-үс баһын 6 уонна 7 хоһоонноругар. Онтон халлаан үөһүнэн атын аанньал сир үрдүгэр олорооччуларга хас биирдии норуокка, биис ууска, тылга норуокка үйэттэн үйэлэр тухары өлбөөдүйбэт Евангелиены илдьэ көтөн иһэрин көрбүтүм. Бу кыра хамсааһын дуо? Суох. Манна аан дойду барытын тирэйи көтөр хас биирдии биис ууска, хас биирдии норуокка тарҕанар үтүө сурах туһунан кэпсэнэр. Аанньал Таҥараттан толлуҥ, торуттуҥ, кинини уруйдааҥ-айхаллааҥ, кини аан дойду дьонун дьүүллүүр кэмэ кэллэ диэн. Таҥараттан толлуҥ, торуттуҥ диэн тугуй? Ол аата куттаныы дуо? Суох, ити аата кинини ытыктааҥ уонна убаастааҥ диэн. Биһиги хайдах таҥараны айхаллыахпытын сөбүй? Таҥараны албан аатырдыы, ол аата хайдах аһыырбытынан, олорорбутунан кинини ытыгылыырбытын көрдөрөрбүт буолар. Коринфяннарга бастакы сурук онус баһын 31-ис хоһоонугар маннык этиллэр: «Онон тугу да аһаабыккыт, тугу да испиккит иһин, ол барыта Таҥараны албан аатырдыах тустаах». Коринфяннарга бастакы сурук алтыс баһын 19 сүүрбэһис хоһоонноругар туох туһунан этиллэрий? Эһиги ыарахан сыанаҕа атыылаһыллыбыккыт. Онон эккитинэн да, дууһаҕытынан да Таҥараны албан аатырдар гына олоруҥ. Тоҕо биһиги итинник гыныахтаахпытый? Тоҕо диэтэххэ, кини аан дойду дьонун дьүүллүүр кэмэ кэллэ. Халлаан ортотунан көтөн иһээччи сыаркабар биһиги Таҥара иннигэр хас биирдии дьайыыбытыгар эппиэттиибит уонна дьон өйүгэр-санаатыгар тиэрдиэхтээх хамсааһыны көрдөрөр. Билиҥҥи ким да туохха да эппиэтинэһэ суох үйэтигэр Таҥара майгы-сигили өттүнэн эппиэтинэстээх буолууга ыҥырар. Кини бүгүн истигэн буолууга ыҥырар. Киһи аймахха Таҥара бүтэһик ыҥырыыта. Кини аан дойдуну дьүүллүүр кэмэ кэллэ диэн. Бу эпоха историятыгар оһуобай бириэмэ. Урукку курдук көргө-нарга олорорбут билигин табыллыбат. Таҥара дьүүллүүр кэмэ кэллэ. Үтүө сурах тарҕанар. Арыллыы 14-үс баһын 7-ис хоһоонугар. Сири-халлааны, муораны, сир тымырын барытын айбыкка сүгүрүйүҥ. Кини кимий? Айааччы, Таҥара бүтэһик ыҥырыыта айааччыга сүгүрүйүҥ диэн. Субуота Таҥара бүтэһик сураҕын чааһа буолар. Хас субуота, хас сэттис күн аайы Таҥараҕа сүгүрүйүүгэ ыҥырар. Бу барыта бүтэһик бириэмэтээҕи ыксаллаах сурах чааһа. Таҥараҕа сүгүрүйүүгэ ыҥырыы бу барыта бүтэһик бириэмэтээҕи ыксаллаах сурах чааһа. Таҥара биһигини бүтэһик кэм хамсааһынын чааһа буоларбытыгар ыҥырар. Аан дойдуга Кини кириэстэрин толорор хамсааһын кини оһуобай норуотун сорҕото буоларбытыгар ыҥырар. Бу Биибилийэҕэ олоҕурар, субуотаны тутуһар адвентистскай хамсааһын. Сибэтиэй Суруйуу Христоһун кытта сөп түбэспэт атын үөрэхтэргэ үлүһүйүмэҥ. Дьиҥнээх Таҥара сыаркаба арыллыы уон иккис баһыгар суруллубут ураты бэлиэлэргэ сөп түбэһэр. Бастакытынан, бастакы үөрэнээччилэр ыраас итэҕэллэрин төнүннэриэ. Мин сүрэҕим ол үөрэнээччилэр итэҕэллэрин төнүннэриэн баҕарар. Бу ханнык эрэ конфессияҕа турарбынааҕар улахан. Бу Биибилийэ сүппүт кырдьыктарын чөлүгэр түһэрии буолар. Арыллыы уон иккис баһыгар сурулларынан Таҥара сыаркаба икки ураты характеристикалаах буолар. Ол курдук Таҥара кэриэстэрин толорор уонна өтө көрүү тыынынан салайтарар. Адвентистскай сыаркап ити икки характеристикаҕа сөп түбэһэр. Үсүһүнэн, миссияҕа хайысхалаах аан дойдутааҕы хамсааһын буолар. Бу хамсааһын хас биирдии нацияҕа, хас биирдии биис ууска, хас биирдии тылга, хас биирдии норуокка тиийэр буолар. Бу хамсааһын дьону тылыттан, итэҕэлиттэн, расатыттан араарбакка ылыныаҕа. Кини таҥара чопчу биир раса, биир норуот таҥарата буолар диэҥҥэ итэҕэйбэт. Бу аан дойдутааҕы хамсааһын буолар. Адвентистар сыаркаптара бүгүн аан дойдуга биллэр улахан протестантскай хамсааһын. Кини Холбоһуктаах Нациялар Тэриллиилэригэр киирэр икки сүүс дойдуга баар. Төрдүһүнэн, Христоска толору бэриниигэ ыҥырар. Бу хамсааһын Таҥараттан толлуҥ диэн ыҥырар. Бэсиһинэн, дьоҥҥо библейскэй субуотаны ыйар. Бу хамсааһын дьону библейскэй субуотаны тутуһан айааччыга сүгүрүйүүгэ ыҥырар. Алтыһынан, этинэн-хаанынан Христоһу аатырдары ыйар. Табахтан, арыгыттан, кирдээх астан акаастаныы. Бу буолар Таҥараттан толлуҥ-торуттуҥ, кинини уруйдааҥ-айхаллааҥ диэн. Сэттиһинэн, кырдьыгы ылыныҥ диэн бүтэһик ыҥырыыны тириэрдэр. Мин сэттис күн адвентиһынабын. Тоҕо диэтэххэ, Биибилийэни чиэһинэйдик үөрэппитим уонна сибэтиэй суруйуу чахчыларын көрбүтүм. Мин Биибилийэҕэ тирэҕирэр сыаркап чааһа сорҕото буолуохпун баҕарабын. Маннык сыаркабынан сэттис күн адвентистарын сыаркаба буолар. Мин быыһабыл дьыалатынан буолбакка, Таҥара үтүөтүнэн диэн үөрэтэр сыаркап чилиэнэ буолуохпун баҕарабын. Адвентистар сыаркаптара Иисус Христоһу улуу тутар. Мин Авраам, Исаак уонна Иаков, Исайя, Иеремия, Матфей, Марк, Иоанн курдук Таҥара кириэстэрин, кини баҕатын толорбут библейскэй геройдар суолларынан барар хамсааһын кыттыгаһа буолуохпун баҕарабын. Мин биһиги эппит-сииммит Таҥара храма буолар диэн өйдүүр хамсааһыҥҥа кыттыһыахпын баҕарабын. Ол хамсааһын биһиги личноспыт физическэй, интеллектуальнай уонна духуобунай аспектардааҕын быһыытынан Таҥараны эппитинэн-сииммитинэн айхаллыырбытыгар ыҥырар. Эппитигэр-хааммытыгар тугу киллэрэрбит, угарбыт бу духуобунай олохпутугар эмиэ дьайар. Мин Христос миигин таптыыр буоллаххына, мин кэриэстэрбин толоруҥ диэн этэн, дьону ыҥырбытын курдук, дьону ыҥырар хамсааһын сорҕото буолуохпун баҕарабын. Уонна сокуоҥҥа субуота күнү ытыктаа диэн суруллубутун курдук, мин арыллыы кинигэтин сөпкө өйдүүр, быһаарар хамсааһын сорҕото буолуохпун баҕарабын. Адвентистскай хамсааһын аан дойду үрдүнэн кыаҕын ылан эрэр. Руандаҕа икки тыһыынча уон алта сылтан сыллаахха икки тыһыынча икки сүүс сүүрбэ сэттэ евангельскай көрсүһүүлэр түмүктэринэн сүүс тыһыынчаттан тахса киһи сүрэхтэммитэ. Генерал Рохас Перу сүүс 30 тыһыынча полицейскайга эппиэттиир. Кини сэттис күн адвентиһа. Хас күн аайы бэйэтин офиһыгар офицердары көрсөр, кинилэр тобуктаан туран мэлииппэлииллэр, гимнэри ыллыыллар. Сүүһүнэн полицейскай мэлииппэлиир бөлөхтөрүн тэрийбиттэрэ, сүүһүнэн полицейскай сүрэхтэниини ааспыта. Бу бөлөххө киирэллэригэр таҥара кэриэстэрин толоруохпут, чиэһинэй буолуохпут диэн тылларын биэрэллэр. Гарри Мехенда адвентистскай евангелист, соторутааҕыта Кенияҕа хас да көрсүһүүлэри ыыппыта. Онно бастаан 75 тыһыынча, кэлин 105 тыһыынча, аныгыс нэдиэлэтигэр 200 тыһыынча киһи сылдьыбыта. Бэһис нэдиэлэ бүтүүтүгэр Христос иккис кэлиитин таҥара сокуоннарын толоруу наадалааҕын туһунан кэпсиир. Ити евангельскай көрсүһүүлэргэ 305 тыһыынча киһи сырытта диэн официальнай правительственнай отчуокка этиллибит. Дойду президенэ ити буола турар көрсүһүүлэри барытын кэтээн көрбүтэ уонна сөрү диэн сөҕөн Гарины дыбарыаһыгар тус бэйэтигэр Биибилийэни үөрэттэрээри ыҥырбыта. Онуоха Гарри улахан үөрүүнү кытта сөбүлэспитэ. Таҥара кини дьоно аатырбыт уонна киэҥник биллэр да буолбатахтарын иһин үлэлиир. Таҥара сыаркаба үгүс сыаркаптан атын. Кырдьыгы хаһан да элбэх куолаһынан дакаастаабаккын. Ковчегка төһө элбэх киһи киирбитэй, төһө ковчег таһыгар хаалбытай? Үгүстэр таска хаалбыттара. Иисус тиириллэрин саҕана дьон үксэ бу киһини кириэстэн түһэриҥ диэбэтэҕэ. Биибилийэ кырдьыгын өйдүүргэ үгүстэр сыыһаллар. Таҥара сыаркаба киэҥник биллэр религиознай лидердэр сэҥээриилэригэр наадыйбат. Кырдьык аата кырдьык. Религиознай лидердэр ону хайдах баарынан билинэллэриттэн тутулуга суох. Хас маннык көрсүһүү буоллаҕын ахсын, дьон кэлэр уонна таҥара тыына кинилэр сүрэхтэригэр үлэлээн истэригэр Биибилийэ саҥа кырдьыгын арыйаллар. Кинилэр айманан духуобунай үөрэнэ үөрэтээччилэригэр баран билбит саҥа кырдьыктарын туһунан ыйыталаһаллар. Манна духуобунай үөрэнээччилэр тугу этэллэрэ буолбакка, таҥара тыла тугу этэрэ кылаабынай. Эһиги кырдьыгы дьиҥнээхтик көрдүгүт дуо? Ис сүрэххититтэн. Таҥара тылын тутуһар аан дойдутааҕы хамсааһыны көрдүгүт дуо? Баҕар, маннык көрсүһүүлэргэ сылдьан, эһиги сүрэххитигэр саҥа билбит кырдьыккытын урут туохха эрэ итэҕэйбиккитин кытта мөккүөргэ киирбитэ буолуо. Билигин эһиги арыллыбыт кырдьыгы итэҕэйдигит. Эһигини Сибэтиэй Тыын салайарын биллигит. Иисус бүгүн эн кырдьыккар сылдьаары, эйиэхэ сүрэхпин аһыахпын баҕарабын, эйигин батыһаары хардыы оҥорорго сананным диэн этиэххитин баҕараҕыт дуо? Сороҕор итинник хардыыны оҥорор ыарахаттардаах. Таҥара биһигини ыҥырдаҕына Сибэтиэй Тыын куолаһыгар бэриниэххэ наада. Күндү доҕоттоор, кырдьык, эһигини батыһарга ыҥырар. Таҥара тылын кырдьыгын батыһарга бүгүн быһаарыныы ылынаргыт тоҕо табыллыбатый? Таҥара билигин тутатына быһаарыныы ылынаргытыгар ыҥырар. Билигин бииргэ мэлииппэлиэхэйин. Айыы Тойон Таҥара, махтанабын, Эн Сибэтиэй Тыынын хас биирдии киһи быыһанарын туһугар үлэлииригэр. Эн хас биирдии киһини иннигэр соҕотох уолуҥ Христос сырдык хаана тохтубутугар. Көрдөһөбүт, баһаалыста, бу эн суолгунан сылдьыахпыт, эн кырдьыккынан олоруохпут диэн баҕаларын биллэрбит дьоҥҥо Сибэтиэй Тыыҥҥын илбистээн кутаҥҥын, итэҕэллэрин бөҕөргөт уонна эн кэриэстэргин толорор адвентистскай сыаркап өссө да ахсаана элбии, халыҥыы турарыгар алгыстаа диэн Иисус аатынан көрдөһөбүт. Аминь. Күндү истээччилэр, бу темаҕа ыйытыылаах буоллаххытына, WhatsApp, Viber, Telegram нөҥүө 8 914 288 0 8 75 нүөмэринэн сибээскэ тахсыаххытын сөп. Хатылыыбын: 8 914 288 08 75 Итиэннэ үгүс дойдуга биһирэммит, тарҕаммыт «Путь ко Христу» диэн кинигэ сахалыы тылбааһын «Христоска тиэрдэр суолу» бэлэх ылыаххыт.